daamid ja härrad, poissirukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tere. Kuulete, vaatate, saadet numbriga 308, et mitte rege kinni hoida, siis läheme kohe kommentaarid juurde, ma arvan. Hea lihtne lühike seksioon ka täna. Ja. Discordist on Isium kirjutas, et ühe save'i kasutamisega tasub ettevaatlik olla, kui enne finaali tuleb no point of return, siis seda save'i on vaja, et pärast story lõppu tagasi maailma saada, see käis siis Ragnari ja Cyberpunk 2077 kohta. Mm-hmm. Aga seal pärast seda endgame'i linna tagasi ei saa siis? Ei saa küll. Ei, no sa saad, aga sa saad, sa pead selle faili nagu uuesti laadima, et sa ei saa nagu, et sa ei tee mängu läbi ja lähed linna tagasi, vaid sa teed mängu läbi, sa laed uuesti selle koha. See on küll nõme, jah, mis asja? Jah. See võiks olla nagu Assassin's Creed, et sa teed oma jama kõik ära ja siis lähed tagasi maailma, teed selle, mis tahad. Just. Ei, no sa saadki teha, mis tahad, sul on lihtsalt see lõpumissioon uuesti teha, kui sa tahad. No jah, ma jään, üritan seda meelde hoida. Ma harjusin ära selle salvestamise ühte kohta tänu sellele ühele sellele glitchile, mis oli, mis kus sa tegid liiga palju save'ist, aga corruptis, aga see on juba ära parandatud tegelikult. Ja. Lõppkokkutus tegelikult vahet ei ole. Ja. Ei no, ma teen sind ametlik. Ma nii kui õige. Ja, ma nii kui nii mängin seda parat niimoodi, et ma enne kui see no point, no return point isegi siganud nimetus selle on. No return. Täpselt. See hakkab tulema, mäng annab teada, siis ma teen kõik kiigid ja side missionid ja kõik need kurjategijad, need sinised kurikad ja sinised politsimärgid teen ära, mis see maailmas teha on ja siis lähen sinna. Mm-hmm. Sa ikka viitsid. Ei, mul üks sõber mängis niimoodi, tal ei ole veel story läbi, aga ta on mingi, ma ei tea, 200 tundi juba mänginud. No mul kolleeg tegi selle ka kõik 100% läbi, kulus vist mingi 120 tundi äkki või? Haiged inimesed. No mul praegu on ainult 50 vist oli kokku. Jah. No taevas. Ja ma olen vist storyga kuskil keskele või? Ma ei ole üldse kontrolli seda. Ja ma olin nii pettunud, kurat ma ei saa Panamiga suhet arendada, sest ma olen nice vii. Ma teen teise mängusessiooni, kus ma olen mees vii. Ainult selle pärast, et ma saaksin Panamiga suhtes astuda. Et ma olen selles väga... Panamiga panna. Mm-hmm. Ainult ma saan Judiga panna, neid kõik on hästi. Mm-hmm. Ma ei saanud kumma. Selge. Ei saanud. Kõda, keda sa said üldse siis? Ma ei saanud Panami missioon edasi mängida. Ah. Aga kas sa riveid said või? Ei. Oota, sa olid mees või naine? Mees. Ah, siis mees Riverit ei saa vist. Ja siis sul on see kredi, noh, see rocker tüüp. Jah. Ja sõnaga Allani vee pani ise ennast. Jah. Töötajaid. Jah. Liikud see edasi siis Medved küsis Discordises, mis maitselist beliefi Ragnar või keegi teine, kes tarbib, eelistab? Mis asi see on üldse? See koffeini vesi. Mis ei tea, ma tavast võtan esimese ettejuhtuv riiulist. Pigem on selle järgi võtnud, et seda värvi ma pole ammu proovinud. Aga vist viimase korra, kui ma stuudios käisime, siis vist oli see sitruun või mis iganes? Ma ei jooda nii palju tegelikult, et see on, ja ilmselt see on meelde jäänud sellest mingist ühes saates, kus ma jõin seda. Aga mul mingit eelistust ei ole väga. Inimesed peatavad tänaval ütlevad, kas sina oled see beliefi, Ragnar? Jah, täpselt, jah. Seda on juhtunud, jah. Jah, täpselt. Eriti nüüd, kus ma tõelid, kurat, 2 meetrit, mida, kao nahku. Am ta on ainult pilti. Ja teeme selfi näol vastumisi, maski pole mingi, okei. Ei, 2 beliefi pudelit peab vahet olema. Vähemalt 2. Vähemalt, jah. 2, okei. Pikk pidi. See on loogilisem, jah. See, jah. No peaisid midagigi. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole. Oli või, mis asi? Kadri jätis ju ka meile sinna.
aa jaa . Discordi . ma mõtlesin , et see oli lihtsalt konstruktiivne kriitika , et Allan oli vaikne . jah , loodame , et seekord ei ole . Loodame tõesti . Igatahes loodame , et järgmise saate ajal on rohkem kommentaare , jätke neid Youtube'i , Facebook'i , Discord'i , SoundCloud'i , podcast@level1.ee ja igale poole mujale ka . liigume mängude juurde , räägime neist . meil on päris palju asju , mis kattuvad , mis on positiivne . ma ei tea . tasuta . aga alustaks siis sellest , mille puhul mul on hoopis teine arvamus äkki , Outriders . Outriders on fantastiline rämps . mulle meeldib , see on sihuke kvaliteetne Poola pläust . jah , seda on ta küll jah , aga lihtsalt minu jaoks oli ta nii kuradi igav lihtsalt . tüüpiline cover shooter , lugu oli umbes niimoodi , et iga kord lõin S-kesti kiiresti , et ei peaks seda lugu uuesti nägema . ja mul oli nii , ma olin nagu bored out of my mind , kui ma selle demo lõpetasin , siis ma kohe uninstallisin selle , et ma elu sees ei osta seda . siis pärast läksin neti lugema , inimesed mingi , jaa , mängisin demo läbi , ma tegin pre-order'i . selle põhjal või ? see on kõige tavalisem võimalikum shooter , mis kunagi on inimajaloos eksisteerinud . jaa , aga see on tore rämpsmäng , mida sa saad täismängu hinnaga . lihtne jaa . ei no People Can Fly on teinud ikka nagu ägedamaid mänge ka , et aga noh , see on kuidagi , ma olen kuidagi väga suur pettumus . jah , selles suhtes , et . kratsib kõiki õigeid kohtasid lihtsalt . jah . tõsi . ta on see pärast tööpäeva mäng . võib-olla sõpradega koos on ta jah , põnevam , võib-olla inimestega koos , aga noh , üksi oli küll niimoodi , et miks ma peaksin oma aega siia panema . kas sa Gears of War'i oled mänginud ? jaa . no vot , siis ei tohiks üllatusena tulla ju . see ei ole argument selle koha pealt , see mängi sarnane Gears of War'ile , ta sarnane igale suvalisele third person cover shooter'ile , mis sündis Gears of War'ist . Gears of War nii-öelda . aga ühtlasi ka Gears of War'ile . No samas me võtame arvesse , et People Can Fly tegi ju selle ühe Gears of War'i näite , eks ju . mida tegi esimest ei tea . Judgment jah . seda , mida keegi ei taha mängida . jah . Mm-hmm. aga noh , muidu ta on täitsa tore , et mingi kauge tulevik ja maa on hävinenud ja sõdurid lähevad koloniseerima mingit uut planeeti ja seal läheb kõik muidugi halvasti ja valesti , sest nende info ei vasta üldse sellele , mis tegelikult planeedil toimub mm-hmm. Sina oled mingi outrider , kõik nimetasid teda outrideriks , mul oli see nagu kontekst , mis tähendab siis , ei sa oled outrider , sa oled legendaarne , okei . kas sa algus intro videot ei vaadanud , see oli seletus ? ei vaatasin küll , aga ma vist juba veipisin ja jälgisin mobiili . mul kadus kohe huvi ära , kui oli mingi kosmos . mis mõttes mäng ei ütle , kes on Outrider , mäng ei ütle , kuidas midagi teha ja Sven lihtsalt paneb eski kõige peale , mis kuradi seletab ja õpetab . ei alguses ma eski ei pannud , pärast oli küll niimoodi , et ma ei suutnud enam . jaa , aga sa vaatasid telefoni , sa ei jälginud , mis sulle räägitakse . jah , võimalik , aga see ei muuda asjaolu , et see oli jama . oota , aga loo mõttes jah , nad lähevad siis planeedile , kus hakkavad siis asju avastama , seal on siis floora , fauna ja suured kollid . ja siis tuleb mingi suur elektromagneetiline torm või something . Anomaalia . Anomaalia , täpselt , ja siis see peategelane , kes on siis mees või naine , jääb siis koos oma teiste sõpradega , jäi üksi siis tormi kätte . ja ta siis pandi sinna krüokambrisse ja siis ta ärkas mingi , ma ei mäleta , mingi 20 aastat , 30 aastat hiljem üles , 30 aastat vist oli jah . 30 vist oli jah , aga ta ei jäänud üksi sinna tormi kätte , ta oli ikka teistega , aga teised lihtsalt kuradi haitusid tükkideks ja tema sai supervõimet . et umbes nii nagu WandaVision praegu , väike spoiler WandaVisionile . Mulle vähemalt tundub , et WandaVision annab aluse sellele , kuidas mutandid MCU-s tekivad . aga see selleks . Ja siis ta ärkab siis 30 aastat hiljem üles ja avastab , et kogu planeet on sõjas , ehk siis kogu see kolonisatsioon on nagu ära toimunud , aga kõik on omavahel sõjas . ühel halbade osapoolel on siis nagu võimetega inimesed , kes on altered , vist oli sihuke nimetus neile . ja siis on meeletu sõda  ja siis sa satud selle keskele ja siis avastad ja , et su osad sõbrad on nagu elus , vanemaks muidugi jäänud . ja siis sinu ülesanne on kohe nagu aidata neid võita sõda .
Outraidida sõda . Outraidida sõda . Ja seal , noh , selles mõttes tüüpiline , sul on paar nagu bossi võitlust , mis tegelikult tähendab seda , et see boss lihtsalt kasutab erinevaid suuremaid võimeid eri variatsioonidega , mis lihtsalt kas põikled eest ära . ma lihtsalt seisin ja tulistasin , midagi ei juhtunud minuga , mul on jumala pettunud . ja seal ei saanud raskusastet valida ju , sai või ? Ma ei vaadanud . sai küll . sai või ? sai , sai . jah . Tea, ja sul on seal iga natukese aja pärast , sai mingeid võimalusi seda world tier'i tõsta . siis world tier tähendab seda , et sa lunastad lahti mingi auhinna ja selle eest nagu . õigemini sa nagu saad auhinna selle eest , et sa tõstad raskusastet . aa , okei. nojah . ja see oli kogu mäng , jooksid ringi relvaga , ilma relvata  ja siis said võimeid kasutada , mina võtsin siis selle tangilaadse tüübi , kellega sa saad nagu ühe koha pealt nagu õhku hüpata ja siis said selle endale selle armori nagu peale panna . justkui muutusid selleks , tingiks sealt fantastiliseks , levikust . jah , enam , aga lihtsalt ma olin nii pettunud , sest ma ootasin selle stuudio kuidagi rohkem ja ta oli nii igav ja kuidagi üldse ei viitsinud lõpuni teha seda demo  ühesõnaga . ja mulle meeldis , mul ei tekkinud seda igavuse tunnet , sellepärast et see oligi just nagu sihuke nii halb , et oli hea , see lugu oli täielik , saast , see . hääl näitlemine ja animatsioonid olid nagu jumala puised . ja siis noh , see mängitus on selline hea , lihtne . minu meelest see meenutas natukene sellist mängu  mida sul näidatakse kuskil filmides või telesaadetes , vaata , et mis on nagu mingi sarja tegija nägemus sellest , milline on kuradi tulistamisvõrgumäng , mingi sellist . ja üleüldiselt oli nagu jõhkralt palju laenati Destiny'st , kogu see kasutajaliides ja menüüdes värk , liikumine ja see oli nagu üks-ühele ju kuradi maha kopitud . oli nii naljakas , kõik oli nii naljakas minu meelest , see , kuidas üks tüüp ütles kurva pidevalt . Yeah. See oli jah , et aa , ma tahan Poola stuudio , me saame aru , nice , easter egg Poolale . ta nagu Tekken 7-s ma lugesin , et tuleb uus tegelane , kelleks on Poola peaminister . What the fuck . ja siis ma sain aru , et Poolas on vist päris suur nagu community Tekken 7 mängijate hulgas . et see on siis nagu kummardus või selline  persepugemine nende suhtes . ja siis ma kuulsin , et fännid olid üsna kurjad olnud , et järjekordne naiskarakter , et see , seal on ainult nii palju . hästi palju naistegelasi tulnud vahepeal juurde , et ühtegi meest ei ole vahepeal tulnud , mis kõik olid nagu kurjad . no mis sa teed . seksism . jah , et see on siukene . elu on karm , aga ebaõiglane . no just . Vaadates igapäevaseid uudiseid , siis võiks seda küll öelda , jah  aga jah , Outriders , mis ta tuli välja esimesel või 21. aprillil vist või ? praegu . see on kuradi päris . jah . päris varsti . jah , 1. aprill . Hea kuupäev . sest see mäng on nagu nali . hea nali , tõesti . ei , selles suhtes ma olen nõus jah , et ma ise ka algul vist ka paar klippi vaatasin ja siis lihtsalt vajutasin escape'i  jah , et ta on siuke ilge tüüpiline , et mingi militaristlik muusika , eepiline muusika on taustal ja mingid tüübid , me läheme võitlema , sina oled minu sõber ja mul on mingi üks character trait , mis mind iseloomustab järgmised 40 tundi . et sa nagu näed , et siin ei ole mingit aega ega nagu jõudu üldse pandud kirjutamisse . aga no see ei ole see selline mäng ka , mille puhul me ootame , et lugu oleks nagu no, põnev ja äge . tundub , et sa ootasid . ei , ma ei oodanud loost mitte midagi , ma ootasin seda , et see kombat oleks kuidagi ägedam , aga see oli nii kuidagi igav  ma ei tea , minu meelest suht kogu aeg nagu need treilerid ja asjad , mis algul näidati , et need juba vihjasid sellele , et see tuleb suht sihuke Destiny ja Gears of War'i ristsugutis . mina ei teadnud selle mängu kohta enne mitte midagi , nii et mina üllatasin positiivselt , et oli nii negatiivne elamus . jah , see on päris hea , okei . aga 2021 negatiivne on positiivne uudis . jah , sellega peame kindlasti nõustuma . ja siis teine tasuta mäng , mis me kõik koos mängisime , oli siis System Shocki demo . just , riigi demo isegi .
jah , täpselt , remake'i demo , millest ma ei saanudki aru , kas see on siis uus demo või see on vana demo , mis on juba mitu . see vist oli kuud olnud seal . uus , sain aru , vähemalt nii palju , kui ma . see oli , mingi aeg oli ta kindlasti enne GOG-is ka juba olemas . aa , et see oli nagu final demo . okei , erinevad demo versioonid on olnud . aga see mulle väga meeldis , see on minu mäng , ma olin kohe täiesti sillas . Sain surma , mitte küll kiiresti , aga . suht palju võib seal saada ja suht kiirelt ka , kui sa . jah , et ma olin jah , päris kaugele jõudsin , aga sealt mingi mast tuli korraga kallale , siis ma sain surma . ja siis ma hakkasin teist run'i tegema , läksin hoopis teistpidi . Vaata välja tuleb ta siis nüüd eeltellimuses saab ta nüüd , ma vaatasin 37.99 välja tuleb suvel , okei , täpselt kuupäeva ei ole . aga see on ka mingi 100 aastat juba töös olnud , küll olid neil vahepeal pandi see production üldse kinni ja siis inimesed vist vahetusid ja pidid nullist alustama , et nad olid läinud algupärasest System Shockist nagu niivõrd kaugele . et tahavad ikka , tahtsid ikka selle klassikalise stuudio , klassikalise mängu nagu truuks jääda ja ma kunagi hästi ammu mängisin seda algupärast mitte küll palju , aga see , noh , see on 94 aasta oma . aga uus küll , see jah , kombat kõik oli väga hästi , võtsin 5 sinki maha ja mingi 212 sekundit see oli äge aga jah , selles mõttes , et mis minu jaoks kõik töötas suurepäraselt , aga ma sain aru , Allanil oli mingi glitch , kus sa ei saanud võtta relva kätte . ja mul oli see probleem , et vist Sten isegi küsis , kas inventory oli täis , ei olnud . jah , lihtsalt esimesel mängukorral ei lasknud püstolit üles võtta , aga pärast sai kenasti võtta . ei tea . ei , seal muidu... vahepeal , kui ma mängisin , siis oli ka mingi siukseid nagu graafilisi glitch'e oli veits . aga noh , mitte midagi siukest , mis nagu mängimist häiriks . aa jaa , mingid üks või kaks asja oli küll , et kui ma neid tulnuks zombisid , ai loodud zombisid tapsin , siis noh , ma lõin ta maha , lõin pea otsast ära . ta jäi nagu tõmblema sinna maha või midagi siukest , jaa . et ma pärast , kui ma läksin sama teed tagasi , kus ma olin juba maha löönud , siis ma vaatasin , üks tüüp seisab seal , tulistasin talle eemalt , miks ta ära ei sure . Lähed lähemale , vaatad , see on laip , mis lihtsalt seisab ühe koha peal , pead pole otsas . aga rohkem nagu midagi ei olnud , aga kogu see mehaanika minu arust töötas väga hästi seal . Kohe mängu alguses sain aru , et tegelikult sinu selle torujupi kasutamine on kõige mõistlikum asi. Välja arvatud siis vastaseid , kellel on relvad , siis tasub jah neid elektrirelv või mingisugune ja siis päris püstol . ja need mõistatused , see on midagi eriti keerulist nendes ei olnud , kuigi jah , mulle meeldis see , et kohe alguses said valida . et kui keerulised peaksid olema su mõistatused ja kombat ja see . kui kiiresti või kui sagedasti vaenlased sind märkavad ja kõik siuksed asjad , et no, alguses saab valida , et see mulle . see mul ka ei töötanud jah . Okei , mis mõttes , sa ei saanud üldse midagi valida või ? ei , ma proovisin , aga ta ei teinud mitte midagi , siis ma olin siuke , et no las ta siis olla nii . ausalt öeldes ega väga vahet ei olnud . Seal mõistatuste osas ma ei saanud päris täpselt aru , see vaata , kus sa paned nagu silmad selle mingi terminali vastu ja siis hakkad selle mingi asjaga lendama seal . mingi siuke asi oli ka , või siis inline link jah ? ma sinna vist ei jõudnudki jah . okei , ühesõnaga seal oli see , et siis ma ei saanud aru , et kuidas ma selle nagu ära saan teha . et siis mingid kliiniku uksed või asjad lahti läheks . okei , ma ilmselt mängin teda edasi , siis ma saan selle koha ära näha . no see demo tundus tegelikult suhteliselt sihuke pirakas olevat ka . et ta ei ole sihuke , et tapa paar kolli ja tee üks lahendus ja siis on sul demo läbi , vaid ta tundus ikka vähe pikem olevat . ja see valiku võimalus , et mis , kuhu sa nagu lähed või muidu on harjunud mängima umbes niimoodi , et ma tean , et see on see põhiuks , kuhu ma minema . nüüd ma käin kõik nurgad läbi . aga seal on nagu see , kus sa lähed mingi teise nurka , siis sa lihtsalt veedad mingi 20-30 minutit hoopis teises jaama osas ja siis ühel hetkel jõuad ringiga tagasi sinna , kus sa esialgu tahtsid minna . et need nurgatagust , see avastamine , see mulle väga-väga nagu istus ja meeldis .
mulle meeldis see õhustik ka , et ta oli siukseks veits Alien Isolation'i stiilis tumedaks tehtud või nagu siukseks pimedaks . samas ta oli nii lahedalt ikkagi värviline ja kõik need roosad ja lillad värvid ja sihuke retro blast , siukene hõng oli tal täitsa juures . Aga jõhkralt ilus nägi välja . jah , korralikult erine ka . aga mis selle põhipaha nimi oli , Shodan või , oli vist või ? Shodan , kuidas te ei tea klassikalisi asju , videomängude . klassikalisi asju . ei ole System Shocki mänginud . Shodan . Shazam . Shazam . niikaua kui Ragnar otsib , siis ma ütleks vahele , et mulle üldse ei istunud , mina , I m gonna skip it . kas see oli liiga õudne sinu jaoks või ? ei , mitte seda , aga siin oli nagu minu kord öelda , et igavaks jäi . igavaks , issand jumal , mis sul veel elus vaja on , sul on zombid , sul on mingid robotjunnid , mis lasevad sinu pihta tuld , sa pead häkkima , sa pead tulistama . su latt on suhteliselt madal sel juhul nagu ei tea , mulle nagu see visuaalne stiil tegelikult meeldis , tundub tuus , aga ma ei viitsi nagu ennast hakata mingist mängust läbi suruma lihtsalt sellepärast , et oi , tore on vaadata . Sama hästi ma võin seda vaadata ju kuskilt Youtube'ist või Twitch'ist ja ei pea nagu ise möllama seal . okei , ei , ma saan aru , inimesed on erinevad ja sulle meeldib Outriders , mina seda ei kavatse mängida . Mulle meeldib System Shock , sulle ei meeldi . mulle meeldib vähemalt  no vot , ja siis on siuksed tüübid nagu all , alustame kõik , mis liigub . aga ostan neist ilmselt ainult System Shocki . ma arvan , et see on õige samm , ma arvan , et see Outriders tuleb ühel hetkel niikuinii . ta on ju Microsofti oma ka ju see Pivot and Fly ja siis ta läheb niikuinii sinna . ma arvan , jah , eks see või siis poole aasta pärast on ta Humble Monthly's 10 euro eest ja . arvan , et ta on pigem juba suht kiirelt soodukas . jah , et selles suhtes ei põe , et sihuke , kuidas ma ütlen , mäng , mida võib mängida kümpsi eest . Kümpsi eest , see on hea argument tegelikult No Anthem ju selles suhtes , Anthemit kõlbas ka 10 eest mängida . nojah , selles ma maksin , mis iganes summa oli see , EA Play või mis iganes see oli nimi . mingi 10 või 12 eurot . Peaks Anthemit edasi mängima , serverid on püsti ju , mis asja . veel . paneme meeskonna kokku ja lähme mängime surnud mängu . ei . Aga see lõpeb sama edukalt kui meie Sea of Thieves'i mängimine . jah , aga tegelikult on üks oluline küsimus , sooviks teie Valheimi siis mängukogemusest lähemalt kuulda . ma arvan , et Sten on seda , kuna Sten tegi Andriga koos video ka , et siis ta on seda oluliselt rohkem mänginud ja rohkem teinud selles mängus kui mina . Sest mina peksin olendeid , peksin loomi . Läksin metsa , kus öeldi , et sa saad surma , sain surma . Ehitasin maja . ja põhimõtteliselt oligi kõik . meie elamus ka nagu niivõrd palju ei erine , me ka möllasime tükk aega mööda seda kaarti ringi , kogusime asju , et endale mingeid vibusid teha ja ma ei tea , pükse . see oli väga oluline osa , ehitasime suure maja  sinna metsa me ei jõudnud , sellesse konkreetsesse , mis iganes see kuradi Black Forest või mis see on , on ju . Mirkwood . võib-olla jah , möllasime kuskil mujal ringi ja siis me võtsime esimese bossi maha . siis see alguse , see . jaa , no sa vaatad , sa alustad selles kuradi mingites kivitootmete ringis , on ju . ja need esindavad bosse . Ja sa lihtsalt võtad , sulle antakse kohe , esialgu antakse kohe esimese selle bossi asukohta , siis järgmise sa lukustad lahti , nii et võtad selle bossi maha ja siis viid ta mingi , ma ei tea , mingi ohverduse sinna järgmise tootemi peale ja siis saad selle sihtkoha ja . hüppad ja kargad ja jooksed ja kasvatad enda kogemuspunkte ja . vähemalt sa said mängida seda mängu .
jah , ja sain Discordi ka jooksutada samal ajal . jah . Vau , milline aasta on tõesti 2021 ? ta on nagu selline suhteliselt chill mäng . nagu sihuke noh , täiskasvanute Minecraft või mm-hmm. ? Põhimõtteliselt küll jah . jah , võib ka nii öelda , aga ma ei saanud nagu või kuidas sa võtaksid kokku selle , et mis on Valheimi eesmärk või mis on mängi eesmärk Valheimis ? tähendab , ei saa muljeta põhjal . sa teed bossi talistamine . sa töötad selle suunas , et sa saaksid kõik need bossid maha võtta . okei , okei . põhimõtteliselt . sa töötad selle nimel , et sa saaksid Valhallasse minna ja siis osta endale Valhalla ja sealt edasi mängida . Vau . jaa . Valheimi peategelane on Assassin's Creed Valhalla peategelase eelkäija . see mäng lõpeb sellega , et sa leiad endale partneri ja siis te saate lapse ja see laps on Eivor . Nice . just . okei , aga nojah , et noh , alguses oligi see , kuna mäng eriti midagi ei ütle peale selle , et sa pead nüüd bossi talistama . siis ma jooksin seal mingi välja , pool palja tagumikuga ringi ja peksin mingeid olendeid ja tegin maja ja . ja kuna noh , mäng annab sulle kõik asjad ette , et sa saad teha nüüd selle haamri , millega sa saad ehitada asju seal laua taga , kuivatada mingeid riideid , ennast kuivatada saab ka jah . ja siis toitu küpsetada ja siis lõhkusin kogu mingi nõlva lihtsalt puudest tühjaks . mis on eriti nahaalne , on see , et nõlv on üsna järsk ja siis lööd selle puu maha ja siis puu lihtsalt lendab jõkke . ja jääb sinna vedelema ja see ujudes ei saa , vaata puud peksta , siis on see , mul kolm puud lendasid sinna , ma olin jumala pettunud  aga ma olin pettunud mitte mängus , vaid noh , iseendast , sest noh , loogiline . kui sa nagu nõlva peal lõhud puud ja ta kukub sisse . puudest rääkides , siis üks puude kogemus on ju see ka , et sa ei ole enne õigesti Valheimi mänginud , kui sa ei ole puuga surma saanud . niimoodi , et see rullib sust üle näiteks või kukub pähe . surma ma ei saanud , ma sain viga , sain küll jah  et see oli päris fun ja see oli see , et nagu ma lõhkusin ühe puu maha ja siis puu jäi teise puu külge kinni lihtsalt , siis ma pidin hakkama omakorda seda peksma . ja see kuidagi hästi imelikult lendas ja lõi mind kuskile õhku . ma surma ei saanud õnneks , aga kõik oli nagu hästi . Meil seda probleemi ei olnud , aga meil oli see teema või noh , vähemalt Andril oli see , et kui ta nagu võttis ühe puu maha , siis see kukkus teise puu peale , aga siis teine puu kukkus samuti maha , lihtsalt mingi doominoefekt tekkis täiesti lambist . Ah, jaa , see oli , jah , mul oli ka sama asi , et ma lõin ühe puu maha ja siis vaatasin miskipärast kogu nõlv on tühi . okei , üks puu lihtsalt võttis päris mitu korraga maha . aga vist ma saan aru , et kaaslasega või sõpradega on seda ikkagi palju huvitavam mängida kui üksi . ilmselt küll , jah . nojah , me möllasime seal selle maja ehitamisega ja siis jaurisime tükk aega , et aru saada , kuidas see voodite süsteem peab olema , sest seal on see teema , et oo , sul peab tuli lähedal olema ja siis me kuidagi ei saanud nagu hakkama sellega kohe esialgu okay. . siis kui me nagu ehitasime uut maja või nagu uut korrust ja siis lõpptulemus oli see , et me jõudsime süsteemini , esialgse süsteemini , kus me tegime esimesele korrusele tegime tule ja siis teisele korrusele selle peale tegime , panime voodid lihtsalt . aga see on päris kõva , see on päris kõva . see meenutab mulle seda , et siis kui ma mängisin , vaata ta vahepeal , noh , kui öö tuleb ja siis ta ütleb sulle , et su tegelasel on külm . no siis ma läksin , seisin lõkke ääres ja siis ma läksin põlema ja siis tuli ikka teada , et sul on külm . ja see on ka üks variant , kuidas soe saab . seda meil juhtus ka  ja aga surma ma ei saanud . põlesin rahulikult ja siis mäng . me tegime maja ukse ette lõkke ja siis me pidevalt jooksime sisse sinna , kui me üritasime sisse välja uksest minna . okei . nojah , see juhtub , kui sa ehitad endale lõkke maja ukse ette mm-hmm. . aga see oli küll huvitav , et ma ei pannudki seda , et nagu , kui sa tegin lõkke ja siis ma ehitasin maja sinna peale , siis ma ise olin maja katusel , mul oli see auk sees . siis tuli teade , you are smoked  siis mingi , okei , et kui lõkke tost tuleb , siis ma lihtsalt olen läbi nagu suitsust läbi lastud nii-öelda . ja ehitamine on päris . täpselt vingumürgitus , jaa . aga seal vist ei saa endale vingugaasi andurit panna . aga ma olen vaadanud ka , mida nagu rahvas teeb seal nagu . Nubluseina . Nubluseina , jah . aga see , mida nagu kommuuni liikmed selles mängus teevad , on täiesti absurdne , mingi  ehitavad mingit losse lihtsalt ja ehitad ja siis
paganama , kas see oli Minas Tirith , see hirmus lisandus , või oli see paganama Sauroni , Sauroni see torn lihtsalt oli ehitatud nagu väga võimas . Et noh , see on jah , selles mõttes järgmine Minecraft , et sa võid ükskõik mida ehitada , nii kaua kui sul on selleks , selleks vahendeid ja, . jah , see jah , eks ma mängin teda kindlasti , kindlasti edasi . ühesõnaga , teil siis oli nii-öelda positiivne kogemus , et jah , nüüd külmaks ei teinud meelt mõrudaks . Ei , ta on , kuna ta on , tal on nii chill muusika kogu aeg taustal , see , ta on nagu viikingi muusika , mis ei ole sulle , keegi ei rögise vaata selle koha pealt nagu Valhallas , et kogu aeg on mingi epic muusika , lähme tapame süütud inimesi . Siin on kogu aeg sihukene chill viikingi muusika taustal , et see nagu , nagu see nagu aitab niivõrd , loob seda meeleolu niivõrd hästi tegelikult . Et sa üldse ei tunne , et see on nagu suur töö , et sa pead kogu aeg nagu kuradi puud peksma seal ja siis saab su kirves otsa ja sa pead uue tegema . ei , ma ütlen , et selles suhtes ma proovin teda nüüd võib-olla mingi paari nädala pärast uuesti äkki . Et süvenen võib-olla siis veits rohkem , et äkki annab midagi parandada seal või noh , Digital Foundry tegi ka video , et keskklassi arvutiga , kuidas siis nagu kõige paremat tulemust saada . Et eks ma proovin headset'et ka siis läbi . Mul ta jooksis jah , ma isegi ei vaadanud mingi . no siis sinu arvuti puhul oleks veits imelik , kui ta ei töötaks . ei , ta töötas hästi hea , selles mõttes mingit probleemi nagu ei olnud . jaa , ei , fun , eks ma vaatan edasi . vahepeal olen sõpradega seda Among Us'i mänginud , aga üldse ei viitsi seda Among Us'i mõnikord mängida , tahaks mingit päris graafikaga mängu mängida . päris mängu ? no selles mõttes mingit päris mängu , kus on mingi 3D kujutused ka , mitte mingid junid jooksevad ringi . ei mängi selle Steniga päris mängu , eile õhtul  oi-oi , mis nii oli ? see on päris mäng , see on meestemäng . see on meestemäng jah . saime 60 kaadrit sekundis nüüd lõpuks mängida seda mängu . laadimisajad on nagu kuradi imekiired , see on positiivne . enne jõudis kohvi endale teha ja siis oli võib-olla mäng laadinud , nüüd on , ei jõua väga midagi teha . oota , mängid ? arutasid üle tee Statoili , võtsid ühe croissant'i ja siis alles oli 78 prossa . ja käisid kinos , vaatasid Tenetit kaks korda . oota , Xbox'i jah , okei . nojah , ei ma ise enda laadimisajad on ikkagi hämmastavad asjad küll , et Outridersi puhul näiteks . no nii närvias see , et iga väike asi lihtsalt oli laadimine ja nad midagi põhjendasid ka arendajad , et teatud osad ongi meelega tehtud , et see kuidagi ehitab maailma , mis iganes . ja siis näiteks Cyberpunk 2077 , kui ma panen mängu tööle , et jõuda mängu , see võtab mul , kui ma ei eksi , alla minuti . ja see , kui ma panen continue game , see läheb nii kiiresti , et ma mõnikord ei pane tähelegi , juba on see teade all , et vajuta space'i . see toimub kõik nii kiiresti , et see on nii , nii tore niimoodi mängida , vanasti oli jah , mingi ootad 35 minutit ja . irooniline on see , et Outriders kui ka System Shocki demod jooksid mul 1080p ultra peal ja siis noh , Cyberpunki ma sain ju ka arvuti peal mängida full HD-s medium setting utega , medium high setting utega 30 FPS-i , et ja siis on Valheim , mis ei tööta . see on ilmselt ikkagi jah , selline jah , ta ei ole võib-olla kõikide masinate jaoks nagu universaalselt optimiseeritud , mis on täiesti arusaadav . see on jälle selline stuudio , kes ütles ka , et issand jumal , mida te teete , miks te kõik mängite meie mängu , me üldse ei arvestanud sellega , et meil on mingi 5 miljardit mängijat ühes päevas sees , et mis toimub praegu . vähemalt keegi teenib raha , vaata , ja teised istuvad kodus ja ei saa tööle minna . vähemalt keegi . peaks ka mänge tegema hakkama , teeme mängu . Level 1 . nii . jah , level 1 . teine tase . Mängu selles , kus sa oled podcast'i liige . ei , see mäng on selles , et sa oled podcast simulator , saate kuulaja ja sa pead saatejuhte võimalikult palju solvama . see oleks päris hea . ei , teeme lihtsalt dating sim'i . okei . saad meid sebida . saad valida , keda sebid . raha eest . raha eest . nojah , mängu eest tuleb raha maksta . jah , põhimõtteliselt . ja lõpptulemusi ei pruugi olla rahuldav .
aga raha eest date imine, see on ju prostitutsioon. Ei. Ei ole. Mis see on mingi sugar daddyks olemine või mis see on siis? Yeah. Ei, ei, see muutub prostitutsiooniks siis, kui sa vahekorda astud. Yeah. No okei, okay. No jah, ei ma eeldasin, et date imine võib vahekorrani, aga no okei. Okay. Sa eeldad liiga palju. Vabandust, et me eeldan imelik asju. No selge, siis me teame, mida Ragnar eeldab. See on nüüd internetis kõik sinu tulevased potentsiaalsed kohtingu kaaslased teavad. Jah. Jah, milline üllatus. Fantastiliselt uus info, mis puudutab... teitimise maailma, et see, see kindlasti mitte keegi varem ei ole niimoodi mõelnud. Ei, see on raudselt Ragnari Tinderi peos lihtsalt. Ma ootan, et iga teit lõpeb seksiga. Jaa, täpselt. Jaa, võt. Mina mängisin vahepeal edasi Bowser's Fury, see on siis selle Super Mario 3D World siis teine osa, see lisa, mis, uus lisa, mis siis koos selle nii-öelda Wii U boardiga ilmus. Ma tegin selle nii-öelda loo osa läbi, seal on 100 seda kassi medalit, ma kogusin kokku 50, tegin selle nii-öelda final bossi ära. Ja siis põhimõtteliselt anti võimalus, et oh, jah, et Bowser on ikka veel natukene turtsakas ja et kas sa saad veel aidata mind, Mario? Ja siis sa saad kõiki neid ülejäänusid medaleid kokku korjata. Mm-hmm. Aga lõpus ta kisub natukene ja noh, peale seda ka, kui sa uuesti mängima hakkad, et ta kisub tüütuks see, et sa pead pidevalt selle Bowseriga majandama seal. Et ta tuleb nii tihti tagasi, siis sa pead kas kohe selle uue medali leidma, et teda natukene tõrjuda või siis pead lihtsalt ootama, et enda kõik enda rünnakud ära teeks või siis ühel hetkel nagu ta ei tahnudki ära minna ja siis mul ei jäänud nagu muud valikud, kui lihtsalt tehagi see bossi võitus, sellepärast, et ta käis pidevalt närvidele mulle, et nagu see on kuidagi tüütu. Lõppkokkuvõttes, et seda saaks, ma ei tea, see võiks olla kuidagi natukene paremini lahendatud. See on jah, selles suhtes, et ta on tüütu, aga ilmselt ongi nagu taotuslikult tehtud selleks, et noh, mulle see mäng nagu kohati tundub seda, et nad proovivad võib-olla siis mingi uue Mario tarbeks seda süsteemi äkki. Täitsa võimalik, jah. Et sul on nagu see, kuidas seda siis öelda, siuke invasioniga boss battle või? Mm-hmm. Et ta ju selles suhtes ta ei ole ju kindlat nende aegade taganti tulevaid, ta on ju suht siuke suvalisel ajal minu mõist. No küll jah, tuleb nii kuidas jumal juhatud. Ja. Aga ei, isenest mulle ta nagu meeldib, aga jah, selles suhtes, et kui sa tahad neid nagu medaleid seal koguda ja siis sulle kogu aeg mingi tüüp loobib tule palle sinna kuklasse, et siis on see nagu veits frustreeriv. See on nagu, kõik on okei, okay, aga see Bowseri mehaanik on ajamöödudes lihtsalt kõige tüütum neist ja tahaks nagu keskenduda nendele teistele tunduvalt parematele mehaanikatele, et rohkem nagu seda lõbufaktorit oleks. Mm-hmm. Kuidu on tore. Hea mäng. Jah. Võt, minu poolt kõik. Mõnagi, nii vähe olete mänginud vahepeal, mis juhtus. Cyberpunk ei ole nüüd... Ma hakka rääkima seda, et ma olen mingi Hitman 3 kogu aeg mänginud. Seal ei ole mitte midagi uut lihtsalt. Ma käin ja tapan inimesi. Okei. Okay. Ja ma ei hakka ka sulle Mario 3D Landi või... 3D Worldist rääkimus, et mul see kohe läbi on. Et sa käid ja korjad tähekki siin. Jah. Kus juures see, et Hitman 3 kohta saab öelda väga üldistavalt, et sa käid ringi täpalt inimesi, on ühepoolt väga tore, aga samas kui selline negatiivne kommentaar, et see võtab nagu väga-väga nagu lavastavalt kokku selle mängu, mis on tegelikult suurepärane. Aga ma saan aru, mis selle mõttes. Jah, tõsi. Aga ei, ma olen Cyberpunki teinud, et kuna mul töökoht läks siis tänasest kinni 28. märtsini, et mul igapäevased tööülesanded nüüd ei ole, et
on lihtsalt mingid jooksvad asjad , siis ma saan nüüd Cyberpunki mängida . 50 tundi umbes on siis mängitud . Mul vend ka alustas nüüd uuesti mängimisega , sest tal läks ka töö kinni . Mulle väga meeldib , et ma olen suht sillas temast , et see lugu on ikka nii , mis see hea sõna on , inglise keeles on see nagu immersive . et minu jaoks ta on üsna nagu sissetõmbav ja see maailm . ma mõtlesin passable . Passable , ma ei ütleks , ma ei tea , tal on mingi võlu on täitsa olemas , et need teatud loo segmendid on küll siuksed väga tüüpilised ulmelood selle koha pealt . aga seal on nii palju siukseid pisikesi huvitavaid osiseid ja siiamaani ma olen hämmingus sellest , et kogu see lugu on ehitatud rokkari Johnny Silverhandi ümber . seda ma absoluutselt ei teadnud enne , kui mäng välja tuli ja mida rohkem nüüd mängin , vaatan , et issand jumal , et ta on nii püsiv tegelane , kõik käib tema ümber . ja siiamaani kõige lahedam osa tal oli pigem see , et kui sa saad mängida Johnny Silverhandina ja kasutada tema seda one-shot relva . mis põhimõtteliselt , kuna ma ei tea , kas mängus saab seda relva kasutada ühel hetkel nagu viina . Sten mõtleb , ei saa vist . kas sa tahad vastust sellele ? vist sai või ? ei , ära ütle . aga kuna ma praegu seda teha ei saa , siis ma võtsin lihtsalt ühe vastavalt oma levelile kõige võimsama revolveri . ja siis püsivad seda upgrade in kogu aeg . mis tegelikult tähendab , mul on enamus asjadega seda teinud , kuna ma olen leidnud mingid riided , mis mulle räigelt meeldivad , mis tegelasele sobivad . siis ma lihtsalt kogu aeg upgrade in neid . et kui ma saan lõpuks olla mingi level 40 ja saan mingi uued rõivad , siis minu need kunagi level 9 olnud riided on praegu juba level 50 näiteks . et siis ma saan lihtsalt selle relvaga saan samamoodi teha , et ma saan selle lihtsalt üles upgrade ida nii võimsaks . et ta on umbes nagu one shot'i vaenlaseid . mis on päris äge . ja mul vend näiteks täitsa hullumaja . Ta on mingi level , mis ta oli 40 . ja ta on endale tegelasele pannud mingid lühikesed püksid , mis on level 1100 . ja ta on mänginud vist 10 või 20 tundi rohkem kui mina  ja ta on leveldanud oma riided , algupärast riided , mis ta mängu alguses sai , lihtsalt tuhandeteni välja . et tal on nii kõrgel tasemel need , see on täiesti uskumatu . ja ta relvade võimed on ka mingi 400 või 500 , mul on mingi 20 , tähendab , mina olen level 25 vist oli , street grade on mul maksimum praegu juba . ja relvad on mingi 250 või midagi laadset . et igaüks mängib täiesti erinevalt seda . Nüüd ma sain need Mantis Blade'id ka lõpuks ja väga rahul olen nendega . Nüüd ma olen raid upgrade inud oma seda katana mõõka , sest pole midagi ägedamat , kui sa viskad EMP granaadi vaenlaste hulka . Siis kui sa näed 5-6 vaenlast , kõigile paned mingisuguse häki peale , cripple , mis iganes , optics , mis iganes . ja siis lendad katanaga peale , kõik on 2 sekundiga surnud . et see kombati segu häkkimisest ja jooksvalt mõtlemisest , see mulle räigelt meeldib , et iga võitlus on omaette selline mõistatus . aga õnneks need granaadid ei ole OP . muidu ma lihtsalt saaksin vaenlaste hulka visata 10 000 granaati , mida mul on kogu aeg liiga palju üle , sest neil ei saa kunagi otsa . ja ei , mulle tõesti meeldib ja noh , põhiasjad , mis on praegu olnud , on see , et minu Johnny püksid alakeha pole tagasi tulnud . Ilmselt ei tule ka . kadunud . Täpselt nii , teatavates vahevideotes on tal püksid olemas , teatavates vahevideotes jälle ei ole . no mitte püksid , vaid alakeha siis . Ja mingi levinud glitch , mis oli venel ka ja oli teisel sõbral ka . ja ma ei tea , kas teil oli ka , oli see , kus sa käid Alt Cunningham'i juures selles Bridget'i kaudu selles . Võrgus täpselt ja siis jääb see Johnny Rocki muusika taustale käima . Ei mäleta , neid vigu oli nii palju , see peaks , see lihtsalt sulanduks tõenäoliselt massi sisse . saaks raamatu kirjutada , kui palju . no seda küll jah , aga see oli nii meeldejääv , et kui sa räägid Alt Cunninghami . seal oligi see , kui sa räägid Alt Cunninghami juttu , kes on tohutu suur virtuaalne olend . kogu selle ajaga , et tausta üks ja sama viis Johnny Rock kontserdist , mida sa nägid mälestusena 15 minutit tagasi . Ja siis ma läksin tagasi mängumaailma , hakkasin missioone tegema , muusika käis endiselt , peksis edasi , siis ma ühelikult tegin lihtsalt load game'i . või selle , panin mängu kinni lihtsalt ja sain kodus ära õnneks . et siukseid pisikesi asju nagu juhtub mõnikord , aga väga palju neid ei ole . ja kõige rohkem , mida praegu tähele paneb , on need , see , kuidas need mootorid nagu teevad . või mootorid , kuidas mootor töötab .
et kui ma hiirega ülikiiresti liigun ringi ja keeran ennast selja taha , siis ma näen , kuidas maailm tekib . mida mitte tekib , vaid graafilised artefaktid tulevad talle külge hästi kiiresti . ja teine asi , et Badlandsis , kui sa sõidad mootorrattaga ringi , ma sõidan ainult mootorrattaga , sest noh , ma tahan oma karakterit näha . sa näed kaugelt , sa oled tohutu suure maantee peal , et seal on väga palju autosid . ja sa näed nende tagatulesid meeletus koguses ja mida lähemale sa jõuad , seda kõik need autod kaovad ühel hetkel lihtsalt ära . üksik , mõni üksik auto jääb alles . et ma saan aru , miks see on tehtud , et need on lihtsalt nagu illusiooniks toodud sulle , et seal on rohkem masinaid . aga noh , päris nii ka ei saa , et su silma all lihtsalt maailm kaob ära . ma saan aru , miks see on tehtud niimoodi , aga see peaks kuidagi teistmoodi rakendama . see ei olnud taotluslik . No muidugi ei olnud taotluslik , aga noh , me teame , kuidas . nojaa , aga me teame , kuidas mängumaailm luuakse , et sinna , kuhu sa noh , lihtsustatud kujul , et sinna , kuhu sa nagu ei vaata , langeb siis kogu see jõudlus ära ja kaotatakse nagu , nagu kõik see , mis sööb nagu rämmi ära . aga siin see kaob noh , mitte ära seal , kus sina ei vaata , vaid sinna , kuhu sa vaatad . et need vead on ikka päris häirivad , aga lugu ta ei häiri , need kiigid mulle meeldivad . Mingid täiesti tühised asjad , lähed kuskile , ostad endale viskiti ja siis tulevad kurjategijad ja kui su street cred'i tase on hästi kõrge , siis sa ütled neile , et ma olen badass , minge minema , siis lähevad minema näiteks ja . ja siis need kõrvalmissioonid mulle meeldivad ja mulle meeldib selles maailmas olla , mulle meeldib seal ringi sõita , kill ida , hack ida , missioone teha . eriti mul see kuradi raadio on lihtsalt fantastiline , eriti ma kuulan seda , mis see oli , Body Heat Radio , kust tuleb Crimesi mõnikord , Helti tuleb sealt . ei midagi oli , midagi üks tuttav oli veel . ja see Ritual FM raadio , noh fucking hell , lihtsalt nii brutaalne muusika kohati , brutal metal , nagu seda on nii tore kurikord kuulata . ja Pacific Dream on ka tore , siis kui on sihuke mellow meeleolu vaja . et jaa , ei mulle , mulle meeldib ja et ma vaatan , palju mul cool, . Cool. palju mul kokku teda tuleb lõpuks . praegu vist on ideaalne aeg juba ära mainida see planeeritud uudis sinna tahapoole , et see järgmine uuendus või parandus , suurem parandus lükkub edasi täpselt nagu me vist eelmise saates ennustasime ka tegelikult , et sellest pole nii kaua kuulda olnud . aga tänu sellele häkkile , mis siin vahepeal aset leidis , et see nüüd on raskendanud asjaolusid ja lood on nii . nojah , seal inimesed olid kuidagi pettunud , aga siis nad hakkasid rääkima ka , et nad olid arvutitest nagu , ma ei saanud arvutitel ligi mingi 2-3 nädalat põhimõtteliselt . siis CD Projekt Red ise ütles , et ühegi inimese nagu personaalne info ei lekkinud , mis ei vastanud tõele . siseinimesed on nagu rääkinud , et jaa , kõik paroolid , isikukoodid , kõik Poola , mis iganes andmed läksid häkkerite kätte . et see on ikka täielik clusterfuck , mis seal juhtus . no kogu see jah , nii-öelda süsteem tõmmati pikali . jah , et noh , ainuke asi , mida sa CD Projekt Red veel pole teinud , on anda välja mingisugused mänguteemalised kotti , mis hakkavad hallitama . et seda pole veel olnud , Fallout seda tegi . et see on ainuke põhjus , miks ta on parem kui Fallout 76 . sa saad Adidasi dressi bluusi , kus on sul selja peale kirjutatud Cyberpunk ja see on ka valesti kirjutatud ja siis need hallitavad . Või on need koid on augud sisse söönud . see oleks päris hea . jah , aga jah , need olid nii minu mängud , et ma siin , eks ma jätkan igasuguste asjadega , Little Nightmares 2 ja Medium ja Metal Gear Solid ja . Metal Gear Solidit sa siit ei mängi . lõpuks ometi oleks aeg . äkki ma saan see nädal , järgmine nädal läbi Cyberpunki , siis ma saan varsti alustada või jätkata , tähendab siis Metal Gear'iga ka . Sa tahad öelda , et jaa , muidugi , jaa muidugi . jaa , et ühesõnaga ei . Believable , very believable . Enne veel , kui uudiste juurde liigume , siis Youtube'is on olemas selline nupuke nagu join , sinna peale saate vajutada , saate meid rahaliselt toetada ja seega ka ligipääsu mustale materjalide nagu , mustale materjalile nagu podcast'ide salajased introd ja videotest välja jäänud kraam . sinna nupule on vajutanud praegu Kadri , Mihkel , Heiki ja Halkooniks , aitäh teile . Ja
level1.ee , sealt võite leida päris mitu artiklit . Andri kirjutas sellise arvamusloo nagu , kui õige tähistaks Eesti mainimise asemel siin tehtut . Minu Hitman 3 arvustus on lõpuks ometi laivis ja lisaks on siis ka natukene nii-öelda selline kompaktsem tekst Valheimi kohta . rääkides Valheimist , siis youtube.com/level1.ee , seal on ees ootamas jätkuvalt Hitman 3 videod ning varasemalt mainitud Valheimi pikem stream ja ka Wreckfesti stream , kus Andres heitis nii-öelda Eesti liigat . ja mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , 5. märts Harvest Moon One World Switchi peal , 9. märts Stronghold Warlords PC peal ning Apex Legends Switchi peal ning 12. märts Pascal's Wager Definitive Edition PC peal , whatever the fuck that is . Pascal , sa ikka leiad huvitavaid nimesid . Hall , need jäävad ette lihtsalt jah . aga mine sa tea . hea olla . Pigem ei , minu meelest Harvest Mooniga on see teema , et seda ei tee ju see stuudio , kes vanu Harvest Moon'e tegi , vaid see teeb mingi muu , see IP või see trademark või mis iganes , see läks nagu kellegi teise kätte , ma ei mäleta , kuidas , on ju . aga see , kes teeb , kes vanasti tegi Harvest Moon'e , need teevad Story of Seasons mänge , need on nagu need nii-öelda päris asjad . ma sain kaks nagu põhitüüpi olid ja siis üks hakkas tegema Harvest Moon'i ja teine seda Story of Seasons'it või midagi siukest  jaa , aga need Harvest Moonid , nii palju kui ma olen igalt poolt tagasi näinud , siis need tavaliselt nii head ei ole väga . Igatahes rääkides headest asjadest , siis eelmisel nädalal toimus PlayStationi järjekordne ülekanne State of Play , mis oodatult oli sihuke lackluster ja kesine , nagu State of Play ülekanded ikka on . aga see ei tähenda , et seal ei olnud nagu ka nii-öelda head asja . esmalt räägiti muidugi natukene sellest Crash Bandicooti 4 versioonist , mis PS5 peale tuleb . Näidati natukene Returnali gameplay'd ja Knockout City gameplay'd , see on see Directis välja kuulutatud rahvaste pallimäng , mis näeb välja nii Dead on Arrival , siis Absolveri tegijate järgmine mäng Sifu , mis tuleb , jõuab ainult PlayStation itele , mis on üksikmäng , kus ei ole mingit multiplayer'i osalust nagu Absolveris oli , või noh , koopi osalust siis . see nägi väga äge välja . no ta nägi jah , see on mingi võitlus või sihuke , ma ei tea . Madistamismäng . koridori madistamine . koridori kaklus . brawler . Hyper Light Drifteri tegijate järgmine mäng Solo Rash ilmub sel aastal PlayStationil . Five Nights at Freddy's Security Breach on miskipärast mäng . see oli päris . Sari üldse suunitletud on , sest see tundub nagu sihuke nii lamp . Streameritele ja õudusmängude fännidele , et ta oli . kunagi oli . esimene oli , aga see oli jumpscare'ide pärast eelkõige . aga no ta peab olema ilmselgelt edukas ja tal on ilmselgelt palju mängijaid , sest mänge on ju 5 vist oli või 6 oli . oota , päris palju  jah , ja see on nüüd esimene kord , kui nad teevad midagi täiesti teistsugust , see on first person vaates , kuskil räägiti , et Alien Isolationi stiilis justkui . Graafika nägi välja nagu , et peaks oma PlayStation 3 tolmust pühkima ja noh . ja see oli ootamatu , seda ma ei oodanud , aga noh , eks Five Nightsi puhul ei ole midagi oodatut olnud ka . Meil on Five Nights at Freddy's , Five Nights at Freddy's 2 . Five Nights at Freddy's 3 , Five Nights at Freddy's 4 , Five Nights at Freddy's Sister Location , Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator ,
Ultimate Custom Night , Five Nights at Freddy's Help Wanted , Five Nights at Freddy's Special Delivery ja siis Five Nights at Freddy's Security Breach , see siis peaks olema põhiseeria Vikipeedia alusel . ning kaks spin-offi , FNAF World ja Fazbear Fanverse . okei . kaksteist mängu . Neid on uskumatu lihtsalt . okei , ju siis läheb hästi . ja no see uus mäng näeb välja nagu , et kui ta tuleb kunagi , ma ei tea , kuskile tasuta või siis PlayStation plusse , siis ma ilmselt mängin . Rääkides tasuta PlayStation plussi mängudest , siis Oddworld Soulstorm jõuab PlayStation plussi 6. aprillil PlayStation 5 jaoks . Mis garanteeris selle , et kui enne ei olnud mul sellest absoluutselt huvitatud , siis nüüd ma proovin ära . Siis näidati Kena Bridge of Spirits treilerit , sellepärast et Oddworld ei ole lihtsalt minu seeria . okei . Nagu mulle ei paku pinget , ma olen proovinud küll , aga lihtsalt not for me . no ma . Kena tundus tuus . ei , kena on väga kena . aga ei , Oddworldi suhtes , et ma olen esimest kahte ainult mänginud ja mulle nii meeldis , et see Soulstorm näeb välja nagu esimesed kaks lihtsalt tänapäevase graafikaga , et kõik on süsteemid samaks jäänud . seal vahepeal tehti mingeid kolmanda isiku vaates asju ka , mis üldse , noh , mind üldse ei huvitanud , sest see ei ole enam Oddworld . Aga see uus tundub küll äge ja ma ei jõua ära oodata , et saaks mängitada 6. aprillil . seda kuradi vesterni Oddworldi ma mängiks küll . see tundub tuus . see mõtled see , mis Switch'il ka on olemas või ? jah . see tundus tuus jah . aga kena oli küll kena . Kena jõuab 21. august kohale , see oli selline Pixar meets Horizon Zero Dawn . ja maagia . jah , jooksed ringi , taastad loodust nii-öelda pimedusest . jah , põhimõtteliselt . Deathloop sai uue treileri , jätkuvalt tundub tuus . Seletati ka seda , see on nagu veits on selline nii-öelda Hitman 3 escalation'ite mulje sellel küljes , et sa nagu õpid kogu aeg seda ja siis iga kord oskad juba nagu seda esialgset loop'i nagu kiirelt ära teha , siis lõpus tulevad mingid uued asjad juurde . Nagu õpid konstantselt . ja siis viimane asi , mis nad näitasid , oli Final Fantasy 7 remake , mis vabandust , Final Fantasy 7 remake Intergrade , mis on siis PlayStation 5 versioon eelmisel aastal ilmunud remake'ist ja see sisaldab siis kõiki graafilisi uuendusi ja lisaosa , kus peaosaliseks on Yuffie . ja see ilmub 10. juunil . jah , ja Yuffie lugu on siis esimene nagu story nii-öelda DLC , mis tuleb siis PlayStation 5-ga kaasa . pidi olema kaks peatükki pikk . Mul õrna aimugi , mis asi on Yuffie Kisaragi , aga ma arvan , et Final Fantasy fännid teavad . ma tundsin ennast küll väikse lapsena , kui ma olen seda treilerit vaatasin , et issand jumal , ma tahan tagasi seda mängu mängima minna , jee . aga kõik PlayStation 4 versiooni omanikud saavad siis PlayStation 5 versiooni tasuta  ja Integrate'i saab ka tasuta siis , oli vist nii , jah . tähendab , Integrate'i saab tasuta , aga selle Yuffie eest sa pead maksma , nii oli . see oli vist jah , et suht väikse summa vist pidi maksma . aga selles mõttes , et kuulutasid ju samal ajal Square Enix kuulutas päris palju neid Final Fantasy asju välja Twitteris , igal pool mujal . kaks  oli vist kaks jah ? mängu , üks neist on , ja üks on 7 remake jälle , mis sisaldab kõiki neid spin-off värke ka . ja siis teine on Battle Royale . jah , kus sa saad Soldierina ringi joosta multiplayer mängus põhimõtteliselt . Seda keegi ei oodanud , inimesed olid nagu kurjad . aga ma saan aru , miks nad seda teevad . et me peame veel tükk aega ootama , et millal tuleks järgmine osa remake'ist . mistõttu nad täidavad seda vahemikku lihtsalt nende juppidega . Nad oleks võinud Xbox'i või PC variandi ka välja kuulutada . jaa , eks näis , see eksklusiivsus saab varsti läbi ju , märtsis . ongi nii ? jah , sest see oli aastane . Nojah , ei jõua ära oodata , et ma saaksin seda mängida , seda
ilmselt see PlayStation 5 versioon peaks olema , ma loodan , et teatud kohad , mis PlayStation 4 versioonis olid päris koledad . nüüd peaksid olema kõik täitsa korras ja . ta näitas ju seda võrdlust ka ja see oli ikka nagu öö ja päev , et see linn nagu elas lõpuks . et see nägi väga hea välja , siis oligi see , et kui ma seda vaatasin , siis mõtlesin , et kurat nagu ainult selle mängu pärast PS5 nagu fuck ei . see ei ole jah süsteemi seller praegu . ei , mäng ise selles suhtes noh , kui PS4 süsteem seller ta oli lihtsalt selles suhtes , et jah , ma olen selle mängu juba läbi mänginud , et nüüd spetsium selleks , et veits parema graafikaga seda mängida , siis selle jaoks enam nagu ei tormaks . kuigi jah , mängida tahaks ikka , aga pigem siis mängiks juba arvutil või Xboxi peal . äkki peaks juba ära installima ja natukene katsetama . proovi . kas see PS4 versioon viie peal jookseb ? Rääkides Final Fantasy 7-st , siis selgusid märtsikuu PS pluss mängud ning Final Fantasy 7 remake on üks nendest . Ainult et väike ääremärkus , kui seal on PS plussi versioon sellest mängust , siis sa ei saa seda tasuta integrate versiooni PS5 peale . ja teised PS plussi mängud on siis Maquette , mis on PS5 peal . PS4 peal Remnant from the Ashes ja lisaks jagatakse ära ka Farpoint VR . Farpoint oli päris okei , ma mäletan . oli selle kuradi suure plastmassrelvaga oli nagu okei jaa , aga ta ropp igav oli see muidu . see oli jah , et sa teed ulmeka kuskil kosmose äärealadel kuskil planeedil ja võitled mingite putukate vastu ja see on igav . Vau , see on omaette saavutus selle koha pealt . et sa teatud asjad olid nagu ägedad , aga jah , ta ei olnud midagi väga erutavat . no ta oli selles suhtes , et visuaalselt oli ta lahe kogemus võib-olla siis . Ja see makett ise ma vaatan ka , et Steamis on ta 15 eurot ja 11 senti , praegu on -10%. Et muidu ta on 16.79. see on okei , see on okei hind . Annapurna välja antud , annab jah , eks need mõistetusmäng tundub olevat , first person mõistetusmäng . saab ära proovida ja unustada . tundub jah , see jälle siukene nunnu muusikaga mingi traagilise looga mäng , kus sa lahendad . nunnu musuka . nunnu musukas . kas see on ka Ragnari Tinderi peos ? tule ole mu nunnu musukas , PS esimene kohting peab lõppema seksiga . see on klassikaline Tinderi creep siis . kas see on meie saate , kas on meie saate pealkiri täna või ? tule ole mu nunnu musukas või ? ei , see teine osa sellest Tinderi biost . Mul läks juba meelest ära , mis see oli . Iga kohting peab lõppema seksiga . jah . ai , paneme pealkirjaks , otsustatud . Lisaks , kui me oleme veel PS plussi teemadel , siis tuletame meelde , et Destruction All Stars oli see mäng , on ju . on ka . Destruction All Stars on ühesõnaga ka märtsikuus veel PS plussiga tasuta saadaval , peale mida ta siis hakkab maksma 20 eurtsi . ja samuti on märtsikuus tasuta kõikidele PS omanikele Ratchet and Clank siis selle , mis oli Play at Home programmi raames . kuna ka ülekanded olid hästi populaarsed eelmisel nädalal või viimasel ajal , siis vahepeal leidsid aset ka Pokémon Presents . Pokémoni seeria sai ju nüüd 25-aastaseks ja selle tähistamiseks näidati natukene Pokémon Snapi , New Pokémon Snapi gameplay'd jälle . Siis natukene Pokémoni seeria ajalugu , igasugustesse mängudesse jõuab mingeid boonuseid . võib-olla need Pokémon Cafe'd ja Go'd ja värgid . ja siis kaks olulist uudist olid need , et kõigepealt kuulutati välja Pokémon Brilliant Diamond ja Shining Pearl ehk siis uusversioonid Diamond and Pearlist või õigemini uusversioonid
uusversioonides , sellepärast et need põhinevad DS-i versioonidel . just . ja tegelikult see . tegelikult ma korra segan sind , ma ootasin seda üleminekut Pokemoni teemal sellest , et saaks rääkides nunnudest musukatest , et . rääkides kohtingutest , mis kohe kindlasti lõpevad seksiga , siis koos Pokemoni mängimine . ja seda aitavad teha just Brilliant Diamond ja Shining Pearl , mis ilmuvad siis selle aasta lõpus . mis see oli , jah , ja sellise nunnu chibi graafikaga  mina ei tea , mängiks kindlasti . ja järgmisel ehk siis 2022. aastal jõuab meieni avatud maailmaga Pokémon Legends Arceus . see tundus ka väga lahe . see tundus lahe , aga nägi veits rough välja praegu . nojah , eks vaatame , mis aastaga nad valmis teevad , et . et hetkel nagu päris varna ei riputaks veel . Mida samuti varna ei riputata , on tüli Ukraina arendaja Frogwaresi ja Prantsuse väljaandja Nikoni vahel , mille keskmes on siis , mis see ilmus mingi eelmisel või üle-eelmisel aastal , õuduspõnevik The Sinking City , mis hiljuti jõudis taaskord Steam'i . Selle sinna pani siis ülesse Nikon , kohe ilmus sinna sama lehekülje nii-öelda uudiste sektsiooni Frogwaresi teade , et ärge ostke seda versiooni yeah. . see oli hea ja siis hiljem nad avaldasid video ja postituse sellest , et me natuke uurisime asja , me vaatasime , et Nikon postitas tiimi piraatversiooni . jah yeah. , nagu vau wow. , see on süüdistus muidugi , aga neil oli päris mitmed tõestusmaterjalid . Vau , see on see on hea , see on tõsiselt . see on nii naljakas , see on ikka nii naljakas tüli . Ja siis Nikon pani hiljem sinna samuti Steam'i , sellepärast et miskipärast on nad mõlemad , saavad seda teha . pani samuti Steam'i mingi postituse , et ei , et Frogwares on sihuke pahatahtlik ja meie tahame lihtsalt mängu müüa hea südamega . ja siis hiljem see postitus kadus  ja peale seda siis Frogwares andis veel Valve'ile selle DMCA nõude . ja siis Valve võttis selle mängu Steamist maha jälle . jah , nüüd ta vist kaks päeva tagasi võeti maha mm. . issand jumal , see on nii haige , sest ma selle mängu ma ostsin 2019 Epicust , ta jäi mul pooleli , aga mulle väga meeldis , ta oli sihukene poolkatkine kolmanda isiku vaates . Väga äge selline Cthulhu müütosega seotud mäng , ägedad karakterid , tegelased , visuaalselt päris huvitav . ja hiljem hakkas see jama tekkima selle ümber ja ma üritasin aru saada ka , et millest see nagu seisnes kõik . ja see tuleneski nagu sellest , et Prantsuse kohus siis otsustas , et Frogwaresi otsus leping lõpetada Nikoniga oli siis nagu illegaalne . mistõttu Prantsuse kohus andis Nikonile õiguse mängu müüa . Aga siis 2020 august ta võeti ikkagi Steamist maha . ja tal oli vist Frogwaresi teiste mängu võeti ka maha korraks , neil olid need noh , Sherlock Holmesi mängud mõned ja see oli, see oli veel eraldi teema vahepeal . ja see oli veel teine teema , et neil on ikka päris palju neid tülisid nagu olnud . aga see , et Nikonil on õigus seda siis müüa  mis on täiesti legaalne , aga see , et nad ei saa master versiooni kätte Nikoni käest , selle Frogwaresi käest . Frogwaresi käest jah . siis võtavad crackitud versiooni , panevad selle Steam'i müüki , vot see on legendaarne , noh selle peale annab ikka tulla . ja nad tõestasid ja selle umbes niimoodi sellega ära , et nad tõmbasid Steam'i versiooni alla ja proovisid seal siis seda encryption võtit arhiivi peal ja see töötas  see on siis mingi võti , mida siis crackerid kasutasid tuleb välja et jaa , soovitan pigem seda mängu mängida , seda muidugi enam kuskilt väga vist ei saa . Konsoolidel saab ilusti seda .
seda saab , ta on vist , äkki ta on kuskil Originsis PC peal või kuskil seal , et ta või oli mingi indie leht , et minu meelest Frogwares enda kodulehelt peaksid saama mingeid linke . mina ostsin eelmisel aastal Switchi peal , siis kui see tüli lahvatas , mõtlesin , et why not , see oli mingi soodukas ka samal ajal . aa , no jah , et ta on päris fun ja tore mäng ja kohati creepy , et kui on võimalus seda stuudiot toetada kogu selle jama jooksul . see on nii huvitav , et mida see Nathan sellega siis saavutada üritas , et ega see mäng ei olnud mingisugune bestseller selle koha pealt , et see ei ole nüüd see teema , et võtame mängu ära ja müüme ja teenime hullult raha , et siin peab mingi muu teema ikkagi olema taustal . ma arvan , et see tüli pigem mõjub sellele mängumüügile hästi , kui sa saad seda osta . ei no seda kindlasti . Sa tahad öelda , Allan , sa tahad öelda , et see on fabritseeritud tüli , mille eesmärk ongi müügi tõstmine ? Ei lükka ümber seda väidet . Lisaks sa tahad öelda , et koroonaviirust ei ole olemas ? On . ütle seda Ülemiste keskuses . see oli Rohkem keskuses . maski vastased , kes plaanivad seal siis demonstratsiooni korraldada . noh , see on küll jah , sihuke videomängu väline , aga mul on siiamaani üks suur küsimärk , et kas see nagu maski ettepanek on keeruline või nagu miks nagu selle vastu olla , see on kõige no, see on... lihtsam asi , sul ei aeta no, mingit ora tagumikku või mingit toigast kõrva või mis iganes või kirvest . no täpselt , no pane ette , et kaks liigutust on raske või ? et see ja need turvamehed ei ütle sulle ka ju ukse peale , et oh , sa ei tohi sisse tulla , nad annavad sulle maski . aa , niimoodi . kui sul ei ole , no jaa , Selveris on ka turvameestel maskid karpides , annavad sulle , kui sul ei ole . sul antakse kõik asjad ja siis sa hakkad ikka paukuma , ma ei pane , ma lähen edasi  no muidugi ei , sa ei saa aru , see on vabaduse põhimõtte nimel hoiamine . kui sa annad sõrme , nad võtavad terve käe . no ja okei okay, , ja see on see kogu see maski vastutuse põhimõte ongi see , et meie vabadusi piiratakse . mis asja , Hiinas , Jaapanis on mingi aastakümneid juba maski kantud rahvarohketes kohtades , ma küll ei näe , et keegi muretseks seal oma vabaduste pärast  inimesed muretsevad oma tervise pärast , mitte vabaduse kaotamise pärast . mis kuradi vabadus , et peab maski kandma või , suur asi noh , ela üle noh . Nende kuradi idikate pärast me istumegi siin veel 3-4 kuud terve aasta kinni . kui mitte rohkem . nojah , ainult nemad pole muidugi süüdi selles on kõik inimesed süüdi , alates , ma ei tea , debiilikutes sõjaväes ja mingid siuksed asjad  ei no mul nagu sõbra , ütleme nii , et sõbra siis poeg saadeti kaitseväest koju . ja siis midagi ei öeldud , tüübil tekkis teisel päeval palavik ja siis öeldi , helistati kaitseväkke , mis toimub . Öeldi , aa jaa , tema rühmas oli jah , mingi 20 inimest koroonas , et tal on ka koroona , tehti testi , tal oli koroona , et noh . sõbra vanemad peavad nüüd olema mitu nädalat kodus . Kaitsevägi midagi ei ütle , et saadetakse koroonane poeg koju  jah , et mine nakata vanemaid ka . helista , ütle , kuule , teie poeg võib olla koroonas , olge ettevaatlikud . ei , tuleb koju , kus on mingi terve perekond , kohal nakatab kõik ära nagu . sellepärast see levibki siis kõik . oota , aga nagu tüüp ise ka ei teadnud , et tal on ei. Või teadis või ? ei teadnud , mitte midagi ei teadnud . ja tuligi koju , esimene päev oli kõik okei , teisel päeval tekkis palavik , siis tekkis kahtlus , et oota , mis toimub , helistati tema osakonda , sealt öeldi . aa jaa , ta oli siin pankpeedides eraldi selles samas ruumis , kus olid teised tüübid , kellel tuvastati koroona . aga me lihtsalt ei maininud teile , et me saadame teile tüübi koju , kellel võib olla koroona ja tal oli see . okei okay, , thanks . Te ei teadnud isegi seda , et ta oli samas toas koroonahaigetega või ? Vist peitsid seda infot umbes niimoodi , seda nagu ei jagatud  et ühesõnaga jah , äkki kui me lõpetame idiootliku käitumise , siis me äkki elame selle aja üle , aga niikaua kui me käitume nagu debiilikud , siis me ei ela seda üle . Rääkides üleelamisest , siis seda kohe kindlasti ei tee Anthem , sellepärast et Electronic Arts otsustas , et me ei viitsi teha seda mängu . aitab küll mm-hmm. . ja vist need , kes sinna alles olid Anthemi peale jäänud , et need lükati siis Dragon Age 4 arendusse või ? jah , ja need oli mingi 30 ka jah . jah ,
Dragon Age 4 kohta ju avaldati seda , et see mingil ühel hetkel oli hästi mitmikmängu põhine . aga nüüd otsustati , et tee ikkagi single player all the way . Ehk siis . saime aru , et inimesed ikka ootavad . nagu üks saade rääkisime , et siis põhimõtteliselt on Anthemisse jäetakse see üks mingi janitor Matti sinna , kes siis korra kuus käib seda jõulutulesid sealt sisse välja lülitamas oh, . see on nagu see üks meil vaata , mida sa mõtled , et küll ma saadan ära ja siis mingi kaks kuud hiljem avastad , et oih , ma peaks ja. Vist ära saatma . täpselt samamoodi on Anthem'i jõulutuledega . ja mis see janitor seal kontrollis oli , et selle siis põhimõtteliselt samasugune tüüp hakkab seal korra aastas neid tulesid sisse välja näidatakse ette , et näed , vajuta korra aastas 24-ndal seda nuppu , et siis need tulukesed lähevad põlema . jah , ole sõber . kõik arusaadav , et keegi meist ilmselt ei oodanud , et sellest tuleb seda No Man's Sky stiilis uuesti sündi . samamoodi nüüd ju oli uudis , et see Battlefield 6 on nüüd tulemas . 6 , jah . et nad panid selle stuudio , kes pidi tegema järgmist Need for Speedi , tegema hoopis Battlefield 6-e . mitte lisalt nagu jah , kriteeriumi panid siis lisatööjõududena . ja see , et Dragon Age 4 , et nad siis tahtsid seda teha nagu multiplayer'iks . No oleneb , mis ulatuses multiplayer'iks , aga issand jumal , tehke üks korralik single player , 500 tundi pikk fantasy RPG , noh , see on ainult asi , mida inimesed tahavad . kui tahate panna mingi multiplayer element . No, no mis iganes , pikk mäng , mis on äge fantaasiaseiklus , noh , on raske . aga noh . Ragnar , ma vastan selle , jah , on küll . no tuleb välja , et on tõesti raske ja ega siin ei ole isegi Inquisitioni stiilis sellist multiplayer'it vaja . see on jumala mõttetu . Päriselt ka , kes seda üldse mängis nagu , iga kord kui ma Inquisitionit peale panen , siis mingi ära lae seda multiplayer'i peale . seal on multiplayer . ja eraldi mängu mood , vaenlastega või kus sõpradega jooksed ringi ja tapad vaenlaseid . okei . et jah . oh jah . ohkama paneb võib-olla sind ka teadmine , et Epic Games ostis ära Fall Guysi tegijad . see ei ole üldse üllatav muidugi . sest seda tegi stuudio , kes vahepeal on öelnud , et nad võitlevad  suurte korporatsioonide nagu valve vastu , muutudes ise tükikaupa korporatsiooniks . just . või noh , ta on juba seda , noh täpselt . ammu jah , lihtsalt nojah , see on see pada sõimub katelt . no jah , aga eks näeme , mis sellest saab , et noh , Fall Guys jätkab nii nagu ta on , peaks seda uuesti mängima hakkama . Content'i tuleb sinna juurde kogu aeg . Varsti on siis Fall Guysi tegelased , kui nad juba ei ole selles Fortnite'is ka . et sinna juba see Ellen Ripley juba lisati , mul on see , et ühel hetkel , kes sinna ei ole lisatud . aga no ma ei näe tipiku . Meid veel ei ole , täpselt . aga Ninja vist on või , tegelasena , ammu juba või ? ammu ja. aga ma samas ei näe tipiku all nüüd selle stuudioga midagi väga halba nagu juhtuks  pigem nad jätkavad oma edulainel . no pigem nad saavadki võib-olla rahalist ressurssi ka juurde , et veel ägedamaks teha mängu . Rääkides ägedatest mängudest , siis BAFTA nominatsioonid on teada . British Academy Games Awards 2021 The Last of Us 2 rabas sealt neid kõige rohkem 13 nominatsiooni  mis on siis ka ühtlasi rekord , mul oli see 11 . ja siis Last of Usile järgneb Ghost of Tsushima 10-ga , Hades 8-ga , 7-ga on Miles Morales , 6 tükki sai Dreams . ja siis riburada pidi teised said ka asju . Cyberpunk 4 . jah , üllatuslikult , keegi annab talle auhindu  oota , mis kategooriates , ma kohe vaatan . korralik sihuke PlayStationi fester on . põhimõtteliselt küll , jah .
ehk siis põhimõtteliselt võib lugeda selleks , et pole , et nagu Xbox ja Nintendo , ärge tehke mänge . Teie mängud ei . Animal Crossing sai vist 4 ainult siin . no vot , no see oli ka ilmselt sellepärast , et seda osteti nii palju see aasta või noh , eelmisel aastal no. . Cyberpunk sai siis artistic achievement . noh , jah . Narrative , ahah . Performer in a leading role . et siis nais või mees vii . Janu või ? Ei no vii , ma arvan ikkagi . ja midagi oli vist . jah , Keanu juba eelmise aasta lõpus sai väärika auhinna selle enda rolli eest . jaa , see tõsi . aa , supporting role . Judy Alvarez'e hääl näitleja sai nominatsiooni . mis on päris äge . Why not ? ja female V , eraldi just female V sai leading role'i eest , mitte male V . see on hea , see on õige , sellepärast et tema oli parem . palju , kui ma kuulsin , oli ta kõvasti parem . Okei , aga sa mängisid mehega või ? mina mängisin mehega . mina ei . Okei . mina mängisin naisega . või noh , mul oli peenis püksis . oota , okei . nojah , see on võimalik asi , mida seal teha , jah . Cyberpunk ikkagi . It's the future , baby . ja rääkides tulevikust , siis tulevikus , õigemini lähitulevikus jõuab meieni selline mäng nagu Aliens Fireteam vist või ? jah , Fireteam . ehk siis . Fireteam jah . ehk siis , kui Ragnarile ei meeldinud Outrider , siis talle ei meeldi ka see mäng . ei no siin on . nelja inimese koop tulistamine . siin on tulnukad , see mulle meeldib . et seda ma tahan . kes jooksevad nagu . see nägi nii puine välja . see kuradi nii halb ja kole ja , aga noh . no ta on sihuke väike odav mäng , siis why not . Ilmselt ta ei saa olla halvem kui Colonial Marines . Aga samas meeskonna põhiselt tappa kosmoseputukaid on päris äge . et ma ootan , et . nii . jah , et ma ootan seda . jah , ei selles suhtes , et kui see mäng töötab , siis sa saad nagu jah , kui ma mõtlen , et need tulnukad nagu liiguvad ka vähe loogilisemalt , siis et siis ta võib päris lahe mäng olla . viisakamalt jah . aga üks uudis tuli siin vahepeal veel , et AMD RX 6700 XT võib-olla ilmub juba 17. märts . see on mis ? See on siis nüüd nagu konkurents siis Nvidia sellele 3060 Ti-le . okei . Kuigi AMD omal on siis 6 GB VRAM-i ja palju seal 60 on ? 8 , okei . Hakkab ikka 9 sotti maksma Eestis . jah , esialgne summa , mida see läheb , on alla $500 . et kohe-kohe on mingi Radeni live stream tulemas UK järgi , 4 PM , 4 PM . ehk siis see peaks juba käima . Cool . 2 tundi on UK-ga meil vahet . My god . jah , aga ei . Ja see uudis ka , et see on minule , mind nagu puudutab uudis rohkem , et ma lõpuks vahetasin oma arvutikasti stock fääni , mis tuli selle kastiga kaasa välja . sellepärast , et Cyberpunki mängides läksid temperatuurid , ma vaatasin 85 kraadi juurde , mis mulle üldse ei meeldinud , klaas läks kuumaks . Siis ma ostsin . sulle üldse ei meeldinud ? Et klaas läheb kuumaks , jah . Siis ma ostsin korraliku Noctua uue fääni . öö ja päev lihtsalt täiesti metsas , üle 70 kraadi ei lähe , meile mängisime Cyberpunki mingi 5-6 tundi jutti . klaas on vaevu kuum ,
tunnegi seda . mul on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6 seda case fan'i siis põhimõtteliselt . Ja üldse ei tunnegi puhumist enam ja üle 70 kraadi ei lähe ja täiesti , täiesti nagu ööpäev , uskumatu . Ja ma olen väga rahul oma eluvalikutega . Rõõm kuulda . aitäh . ainult rõõm kuulda . Podcast teine tase , ainult olulised uudised . ja , et järgmises saates räägin , kuidas ma . ma ei tea . mul ei ole midagi siia . täpselt ja , ei mul ei ole midagi arvutisse väga lisada enam , et kõik muu on mingi . kamm , et ma ei hakka siin mingeid veejahutusi siia ehitama , see on täitsa mõttetu ja . võib-olla . ja nagu , nagu leveli ajalugu on näidanud , siis ka väga  kulukas , närvesööv ja ebaõnnega üleraputatud tegevus . nojah , täpselt , kellele seda vaja on , ajad on praegu niigi stressirikkad , et nagu on vaja seda veel juurde tekitada . Praegu pigem , kui ma midagi juurde panen , siis ma lähen selle M.2 SSD peale võib-olla mingil hetkel . aga ma ei tea , kõik muu on nagu fine . This is fine. This is fine , this is good . aga jah , me otsaga juba läksime tegelikult siis vaba mikrile juba . Kus me räägime asjadest nagu . Rust jõuab konsoolidele . okei . oota , kuidas ? Anyway . kuidagi kotib . Rust jõuab konsoolidele . Fuck , see ei jookse arvuti peale . Survival mäng . ma tean jah , ma . no aga nüüd . oota , mis . ta jõuab konsoolidele . mis mõttes ei jookse , oota , Rust on siiamaani early access'is või ? ei no selles suhtes , et ta jookseb , aga ta tahab ikkagi päris võimekat arvutit saada . okei . et kui ta Switch'ile tuleb , siis ma arvan , et see Switch paneb sul ei , mitte Switch'ile , PlayStation , Xbox . Okay. olgem siiski korrektsed . see oleks sama efekt nagu see Ark Survival või mis see mäng oli , see tuli Switch'ile ja see nagu absoluutselt ei tööta sel peal . jah . Arkil pidi ka nüüd mingisugune DLC tulema , see lükati edasi . ja nüüd tuleb see Ark 2 selle Vin Dieseliga muidugi . jah . Miks though , miks üldse Ark , mitte isegi Vin Diesel , aga miks Ark ? Sest see teenis väga palju raha , on väga edukas mäng . seda ostetakse siin väga palju . jaa . see tundub lamp . ei noh , see on muidugi see , et . ellujäämismängudest . see on see , et kuna meie neid ellujäämismänge nagu igapäevaselt mängi , siis meie jaoks tundub see lamp . aga kui ellujäämismängude prood , kes igapäevaselt ainult neid mängivad , nüüd vaatavad , siis mõtlevad , et mida te ajate , Ark on väga populaarne , on kogu aeg seda olnud . Ma ei tea , Rust mulle isiklikult meeldis , see oli väga lahe mäng . Rust ma just korra proovisin . see oli vist see periood , kui hästi palju oli neid multiplayer mänge , kus sa oled mingi suures keskkonnas , jooksed ringi ja . karjutrappusi täpselt jah . jah , aga nüüd WandaVision saab läbi reedel , viimane osa . Tõsi , tõsi , see on ju homme . jaa , täpselt nii , seda ma mõtlesingi . siis me saame ju saates rääkida spoileritest pikalt ja laialt , kui te olete ära vaadanud kõik . kaks või ma olen . jaa  eks ta on jah , sihuke veider , veider seriaal , et siin , sa kas lähed sinna sisse või ei lähe . ühelt poolt on see ootamatu , et üldse MCU-s selline seriaal on , mis mulle just meeldib , et ta sihuke seriaal on , selline lugu on MCU-s üldse . teiselt poolt see esimesed 3-4 episoodi on lihtsalt sihuke filler , aeglane build-up . tegelikult ma saan lõpuks ka ühest sarjast rääkida , Peaky Blinders , see on fucking hea sari , see on nagu tõsiselt hea sari  olen kuulnud , olen esimest osa , esimesed 15 minutit vaadanud , mulle väga meeldis see , mis ma nägin . Peaks ette võtma . See , ma pean ütlema selle kohta , et see on , vähemalt minu puhul on see selline sari , et sa mõtled , et sa vaatad ühe osa ära , no üks osa on tund aega . sa avastad ennast 9 tundi hiljem , et sa vaatad ikka seda . jah , ma usun tõesti , täna vist viis hooaega ja pidi tulema film ka . ma sain . jah , ja vist isegi filmitakse 6. hooaega hetkel .
kas eelmisel aastal ilmus see mäng või ? Jaa , see on isegi Humble Monthly's see kuu . Ma installisin selle enne ära , proovin lõpuks . Ah, kuues hooaeg jääb viimaseks ja siis tuleb film ka . aga kurat , ma tahan seda , olen tõesti tahan seda näha , sest see on nii palju tuntud näitlejaid ja Cillian Murphy on nii äge lihtsalt selles rollis . Nii palju klippe nagu sellest näinud . Et jaa , ta on üks Netflixis olemas kõik , et saab rahulikult vaadata . just , et siiralt soovitan seda vaadata . praegu vist veel lemmiksari üldse . isegi Mandalorianist lemmikum . no Mandalorian on teine loom nii-öelda ka . ei , seda küll , aga lihtsalt ma saan aru , et see Peaky Blinders on ju ajalooliselt suht päris asi , mis toimus . isegi need tegelased või ? jaa , seal kohati on nagu midagi üle võimendatud muidugi . aga jaa , põhimõtteliselt jaa , siuksed gängid seal olid jah . ja need jutud , et neil olid nende eesti keeles brettide sisse siis need terad peidetud olevat ka nagu kaudselt vastab tõele . Et linna peal ei olnud üldse kätes midagi näha ja siis ühel hetkel võtsid oma tera sealt bretti seest välja . aga jah . jah , ei kusjuures , kui mulle nagu Batmanis Cillian Murphy üldse ei meeldinud , siis seal Peaky Blindersis on ta nagu amazing lihtsalt . no Batmanis tal oli nii väike roll ka , et ta on ikka 28 Days Later näiteks täiesti fantastiline roll . noh , Peaky Blinders muidugi , mõtlen , kus ta veel , Sunshine näiteks . selle Danny Boyle'i film Sunshine , fantastiline ulmekas näiteks . Inceptionis oli tal väike roll jälle . Aga enamus inimesed teavad teda jah , pigem kas 28 Days Later , Sunshine või siis Peaky Blinders . Quiet Place 2-s mängib ka üks üsna suurem roll on tal seal , kui see kunagi lõpuks välja tuleb . ja . nii . jah . ja nii ongi . Nii ongi , nii that's the way the cookie crumbles . jah , ja niimoodi mureneb ka see episood tuhandeks killuks ja saab otsa . ja pühime nagu küpsised vaiba alla . pühime selle vaiba alla ja siis järgmisel nädalal siis uus värske maitsev küpsis . tõsi , jaa . Davai , tšau . tšau .